Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja óilde 20 tarík Jun 2026, aijja din óilde cónibar. Onorár motón Bangladecór muhajir refugee kemor mazé din bodin gura maincóre de asé dóri dóri baade kidnapper ókkole de asé lak lak tiañ foicá ókkol gunári lodde, manúic ókkole perecani zahér gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Miyabdi mazé de asé militarir torfóttun bagi parti ókkolor uore hámla gorónor zoriya de asé beca beci civilian edde bagi parti ókkolor moot óiye hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Arkanor mozlum Rohingya koum dece bidece zin asé, híne de asé beca beci perecani ocántir sáñte zibon zabon gorédde ehón foijjonto. Te de asé zin niki Arkanor bútore manúic ókkol asé, taráre yó de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottacár gorónor zoriya ehón foijjonto kessú manúic ókkol Arkanor bútottun de asé bairor decór mazé, oinno oinno decór mazé hijrot goríbolla buli kucíc gorér hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé zin mozlum Rohingya koume de asé bocobac gorédde refugee kem ókkol asé, hínor mazé de asé kessú gunda ókkol, kessú de asé kidnapper ókkol, fuaindóre dóri dóri tiañ foicá ókkol gunári lodde, héndilla manúic ókkol din bodin Rohingya koumor gura fuaindóre, masum fuaindóre dóri dóri loi zai baade 4 lak, 5 lak tiañ foicá ókkol gunári lor. Hás gorí de asé gunári lodde hín de asé manúic ókkole di no fari baade, manúic ókkolottun dár udár gorí, fot ot dóri baade, tiañ kessú loi baade, nizor fuaware de asé, nizor báiware de asé, súrai bolla buli aré de asé Rohingya koumor torfóttun kucíc gorér. Te de asé kidnapper átor mazé tiañ uwá zaiyóre foóñsedde óile de asé kidnapper torfóttun nizor fuaware, nizor báiware de asé gosái no der. Te hás gorí de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé fuain cóindore kidnap gorédde, dhahaiti gorédde, hín bari giyé de, yíanor zoriya de asé beca beci Rohingya koumor manúic ókkolor torfóttun perecani sáñte, ocántir sáñte zahér gorédde dehá zar. Kessú Bangladecór estániyo báiyain edde kessú Rohingya koum mili baade de asé, din bodin Rohingya koumor háfezul Kuran ókkolore, talebul elóm ókkolore de asé kidnap gorédde, yíanolla buli aré de asé beca beci perecani ocántir sáñte de asé Arkanor mozlum Rohingya koumor torfóttun de asé perecanir sáñte zahér gorédde dehá zar. Te hás gorí ehónor thaim foijjonto ze kessú Rohingya koumor bútore hóraf manúic ókkol, ze kessú dhahaiti ókkol asé, tarálla buli aré hédayotor dua goríyum, zin niki házonor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ór. Allah pake Rohingya koumor bútore zin hóraf ham gorédde manúic asé, ar zin niki Bangladecór musolman ókkolor bútore zin niki Rohingya koumor bútore kidnap gorédde báiyain ókkol asé, tará de asé sóiyi sóiyi gorí Allar hókum mutabek maniyaré zaibo buli añára bekkúne acá gorí. Te aró de asé haliya ette thaimor mazé de asé military councilor torfóttun bagi party ókkolor de asé Teramor gáñthir mazé zai baade, zottún zai filla de baade de asé hawai hámla gorónor zoriya de asé beca beci public ókkolor moot óiye, ar de asé public ókkolor fúañti fúañti bagi party ókkolor moot óiye, hén ar de asé military councilor torfóttun lekké de dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor bútore cúde Miyabdi mazé no, dhoilla dhoilla town ókkolor mazé zin military torfóttun hawai hámla ókkol gorédde asé, boro boro bom ókkol maredde asé, hín maronor zoriya din bodin Bormar bútore Arkanor zobinor mazé civilian ókkolor moot ór. Hás gorí de asé zin niki Rohingya koumore, Arkanor zobinor musolman ókkolore zalem sorkaror torfóttun dormor uore gorí zulum goijjil, héndilla de asé ehónor thaimor mazé Allar torfóttun Mogor uore yó de asé military torfóttun bom ókkol marabar. Te hás gorí ehónor thaimor mazé beca beci Mog ókkol ar de asé Murung ókkolor moot ór military hawai hámlar zoriya. Te goto haliya thaimor mazé zibá de asé PDF or uore hámla goijjé de asé military councilor torfóttun, híbar mazé de asé beca beci PDF or moot óiye. Te zin niki PDF, UNGR de asé, asé, tarár torfóttun de asé military de asé hótom goríbolla, Arkanor de Bormar bútottu military de asé dabaibolla buli aró din bodin kucíc gorí zar hoór. Te hás gorí ehónor thaimor mazé military torfóttun de asé bagi party ókkol ze zagar mazé táke, zeçé teram baniyaré, zeçé de asé adda diyaré táke de asé, hín de asé drone loi follow gorí baade de asé zai zai baade beca beci jet plane ókkol bom ókkol marer, din bodin de asé bagi party ókkol Arkanor bútore, Bormar bútore hótom ódde dehá zar. Te aró de asé zin niki Arkanor mozlum Rohingya koum dhoilla dhoilla decór mazé de asé muhajir refugee boniyaré de asé, zin niki bocobac gorédde asé, kintu kessú manúic ókkole biyadobi gorónor zoriya, decór ain kanun no manonor zoriya de asé fura Rohingya koumor bodnam ódde dehá zar. Te hás gorí de asé zin niki Malaysiar mazé Rohingya koum bocobac gorí de asé, híne de asé decór kessú manúic ókkole kanun no manonor zoriya, ain no manonor zoriya de asé fura Rohingya koumottún perecanir sáñte zibon zabon gorá forer. Te hás gorí de asé aró dhoilla dhoilla decór mazé yó zin niki refugee hísabe de asé mozlum Rohingya koum asé, ítara de asé cántir mazé hoddúr asé hoddúr nái Allah becók zane. Te añára bekkúne de asé nizor wotonor mazé, nizor decór bútore Arkanor zobinot zaiyóre yar age zendilla gorí zibon zabon goijjílam, zendilla gorí yar age de asé bocobac goijjílam, héndilla gorí gorí fari fán. Fottí uggwá báindottún añárattún kucíc mehénot gorá foribó. Foriyar decór mazé aiccí buli nizor decór mazé boi táki fán gorí boi táile noóibo. Fottí zonottún de asé nizor decólla ham gorédde, Nizor wotonolla mehénot gorédde ítarar dase zeddúr fari héddur musáada modot gorá foribó. Allah pake dase fottí uggwá Rohingya koumore nizor decór mazé Arkanor zobinor bútore ze yar age zendilla gorí zibon zabon goijjílam, héndilla gorí zibon zabon gorí faribálla Allah pake toufik nosib gorouk. Toi aró dase ehón kessú Rohingya koum, e háñtzon manúic ókkol ziín niki Mongu Bosnor asé, zagor mazé bosobas gorédde asé, tarare dase Mog bagi ókkolor torfóttun din badin zútha elzam ókkol lagai bade din badin zai zulum ottacár ókkol gorér. Te hás gorí ziín niki musolman ókkol asé, hín Mog bagi zulum bordac gorí no fari. Arekbar dase Bangladecor zobinor mazé zaibolla buli ar dase faraibólla dase endilla kucíc goijjíl. Kucíc goijjé de híyan dase kamiyab no. Hás gorí dase Bangladecor sorkaror torfóttun Rohingya koumore dase faraito no der, kiyólla híyan óile ziín giyé de asé híinore foijjonto arekbar wafes Arkanor zobinor mazé foóñsai no fare de híyanolla. Te hás gorí Bangladecor sorkarore cúkuriya zanai, zeddún Rohingya koumore sahara diye cúñço ekkán decór mazé. Allah pake Bangladecor manúic ókkolore, Bangladecor sorkarore Rohingya koumolla sóiyi sóiyi gorí ham gorí zai faribólla, Arkanor zobinor mazé Rohingya koumore arekbar foóñsaibólla kucíc gorí zai faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Arkanor mozlum Rohingya koum ziín ehón decór mazé asé, tará tákonor zoriya añára nizor Arkan asé híyan ere dabi gorí fari. Ziín niki musolman ókkol Arkanor bútore asé, ítarare dase zalem ókkolor, ducmon ókkolor zulumottún Allah pake fottí zonore hefazot gorouk. Ar dase bekkúlun ziín asé hín dase ettefak óiyore bái bái boni táki faribólla, ek báiyore ek báiye duk no dibálla Allah pake dase fottí zonore kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.